And welcome to Sua Twi Casa Video Tuition Volume 2. This volume will teach you how to count from 11 to 20, as you already know how to count from 1 to 10 in Volume 1. You learn names of objects, fruits and vegetables and make sentences with them. Learn how to enter a house and know the kinds of greetings at a particular occasion. You also learn how to express oneself when traveling from one destination to another and learn more about other basic things. Wish you the best in your Twi learning skills and hope you enjoyed it. Look forward for Volume 3 and other tapes about our culture and historical places in Ghana. Let's begin today's lesson. Note that we get the numerals from 11 to 20 by adding the units to 10 to get the answer needed. Example: 10 plus 1 equals 11. Edu ni baako ye du baako. 10 plus 2 equals 12. Edu ni mienu ye du mienu. 10 plus 3 equals 13. Edu ni miensa ye du miensa. 10 plus 4 equals 14. Edu ni enan ye du nine. 10 plus 5 equals 15. Edu ni enum ye du num. 10 plus 6 equals 16. Edu ni ensia ye du nsia. 10 plus 7 equals 17. Edu ni enson ye du nson. 10 plus 8 equals 18. Edu ni nwotwe ye du nwotwe. 10 plus 9 equals 19. Edu ni enkron ye du nkron. 10 plus 10 equals 20. Edu ni edu ye eduonu. 11. Du baako. Du baako. 12. Du mienu. Du mienu. 13. Du miensa. Du miensa. 14. Du nine. Du nine. 15. Du num. Du num. 16. Du nsia. Du nsia. 17. Du nson. Du nson. 18. Du nwotwe. Du nwotwe. 19. Du nkron. Du nkron. 20. Eduonu. Eduonu. Let's now learn 3 simple sentences using some of the numerals we just learned. I have 11 oranges. Mewo ekutuo du baako. I have 15 bottles. Mewo mpentua dunum. I have 20 vowels. Mewo nkoko eduonu. Let's repeat what we just learned. I have 11 oranges. Mewo ekutuo du baako. I have 15 bottles. Mewo mpentua dunum. I have 20 vowels. Mewo nkoko eduonu. Let's now learn a song with the numerals we just learned. That's from 11 to 20. Edu ni baako ye du baako. Edu ni baako ye du baako. Edu ni mienu ye du mienu. Edu ni mienu ye du mienu.
edu ni miɛnsa yɛ du miɛnsa edu ni miɛnsa yɛ du miɛnsa edu ni ɛna yɛ du nan edu ni ɛna yɛ du nan edu ni enum yɛ du num edu ni enum yɛ du num edu ni esia yɛ du nsia edu ni esia yɛ du nsia edu ni ɛnso yɛ du nson edu ni ɛnson yɛ du nson edu ni nwɔtwe yɛ du nwɔtwe edu ni wɔtwe yɛ du wɔtwe edu ni ɛnkron yɛ du nkron edu ni ɛnkron yɛ du nkron edu ni edu yɛ aduonu edu ni edu yɛ aduonu.